Hello guys, welcome back to my channel. Tuni kahin vetsah ding chu le Nagaland Dimapur market a shopping kabol nau ho kahin vetsah ding ahin. Lockdown kichai a kona kiphah masat pen hin lunghel jong umin, nom jong anom chu umin, kahin kilhonpi pa hile singer Gollhang Ginlen Changsan ahin, Assam a kon, ama toh jong hin houlim peh diu hin tin, kathil lah hon, kaneh hon, kachena jouse ho kahin vetsah diu hin, ave jousen subscribe, like ho, share ho neihin bolpeh diuva kahin tao e. Muntina um jousen Dimapur market hi ache diu hin. Tunia hi kahin vetsah ding ahi, kimanchah nau ho. Kei Chukhi le Mister T Kuki kahi ti chu nahaimil lou diu ahi. Ama hi kaloipa. Ama hi tupet na dinga het che diu hin. Mitin het che le he gina tia kihe ahi. Ama chau ne hin vet diu ahi. Kaloipa. Ama hin la jong asemin akumin. Album sem chule, imuna kona tho phat hitai ti ina vet che diu tahsan in. Tua hi ama hin chicken chow ani agu tia ga ngai. Akipan tai, tua hi chow abol cha tai. Ahin neh chai de. Minute ijat sung ham a hi chicken chow hi ahin vau chai de. Agilkel um jong le ga ve uvin lang. Va thei se na ga ve diu ahi. Jo teng a le kei an neh na ahin kap de. Ve un, ve un. Neh chai de tai tua hi. Minute khat sunga plate khat jep chai hi. Ngo mi do hi. Abei dinga chow neh na kichai kit tai. Abei dinga neh jou tai, thengse na. Imo e. Tua hi, kava toh hon ding tai. Kipat lou kit ding kihon tai. Tua hi an kan neh ding, kan neh ding ho chu kan vetsah diu ahi. Bu jong umlou chu hi, kan neh chai jeng ding. Neo chu, bona hi, hin kine ding hin, tui chu chang kha, dang dang. Mamak sel la do lamkai pu. Khatvei din kan neh chai te. Ka bu neh chu, kan neh chai ta. Gilkel lou sen ga ve o. Ava mong mong chai e. Tua hi an ho ka neh chai hon a. Football, volleyball ho, boots ho ka kichoh got hon te. Dimapur sung hin akihong soh jeng atai. Lunghel hel jong min. Nom jong nom e. Tua hi ball boot ho kan kilah hon de. अच्छा, बॉल कौन सा वाला बोला था? Ball boot, ball. एक नंबर, दो नंबर। Dei dei la kimu hin. छह पीस। Kani hon a hi ball boot kan kichoh hon de. Ball boot. Bolbut. Lamkai pu hin bolbut kilhen he. Bolbut hi hoi jo he ka kila le tamo he, ka he thei ta he na hoi ngen ngen. Ka dei ngen ngen ti te ma ka ti ngen. So he ken kila a gur he ni via. Number yan si ha. Number 7. Number 7 si o. Surwa be. Number 5. Number 7 si, loi pa si, si, si. Number 5. বহুত লাগে, বহুত লাগে। মালিক, কোনটা দিব? ডাঙৰ না ছোট? Kai football kan la hon de. La hin. Football, football dekho. Hello, ka wedding a cho di se, cho chai tai e. Tao kihet tu tu hin. Hung thei diu tai. Tuni ka vai a kai hon. Lu su de ai ni. Ka wedding a kichai chan. Kile le ka kicho he. Dimapur a boot dei dei. Date कितना? Date नहीं। Ka wedding a ka hung doh diu tan, ka cho tijat he, 4500 man bou chu ka cho doh diu he. Ka wedding a ka che hon diu tai. Loi pat. To. Hi guys. Asat tan chu hi jeng e. Ni de. Tua hi Elgan ga kap hon de te Elgan. Elgan hon, hon na ka che kit hon de tai kipau ma. Guitar hao chu kilanga mai la khat de. Ave jousen, pata na na vet nuva. Lampi hon het lou leu, nei hin doh ji thei u he. Nei het lou na boina um le, ka nunga pa contact number kan pe thei ni ve. Hello. Khop set hon jeng tai e. Tua hi ima dang ka la hon nalai di a. Ka va vel hon nalai he. Hin kithopi uvin lang sa in. Panpi thei thei in panpi u. Laiya hi ni ice. Hei ti ga ni, hei ti hon ni. 30 la tu di ta di.